Hej, witajcie na kanale EV Repair. W dzisiejszym odcinku bierzemy na tapetę Xpenga G6. Także serdecznie Was zapraszam. Oglądajcie. Wziąłem do testów Xpenga G6 z firmy Inchcape, która jest oficjalnym przedstawicielem firmy Xpeng w Polsce. O, nawigacja do mnie mówi, fajnie. Natomiast musiałem wziąć tą G6 do testów, dlatego że po prostu to jest największy odpowiednik Tesla Model Y. W kontekście takim, że ten samochód jest bezpośrednim konkurentem w rozumieniu kształtu, w rozumieniu parametrów, w rozumieniu tego, co ten samochód sobą reprezentuje. Więc nasz wcześniejszy test G9 nie jest w 100% jakby to powiedzieć wiarygodny albo miarodajny w kontekście porównania do Y. Tutaj mamy powiedzmy porównanie 1 do 1. Samochód mi się już od razu podoba na pierwszy rzut oka. Podoba mi się bardzo, oprócz jednej rzeczy, która oczywiście jak zawsze mnie denerwuje w samochodach elektrycznych, zupełnie niepotrzebna, czyli konsola środkowa. I tak jak zawsze, zresztą w samochodach elektrycznych, szczególnie właśnie ze stajni Xpenga, mamy tutaj na szczęście taką wnękę, która częściowo ratuje tą sytuację. Natomiast oprócz tego, oczywiście ta konsola mi przeszkadza. Ja bym chciał sobie tutaj rozłożyć nogi, poczuć się trochę komfortowo, a nie mogę, bo mi ta konsola przeszkadza. Przede wszystkim, kurczę, jest kierownica manualnie sterowana. Dobra, jeden duży minus. W Tesli, jak wiecie, możemy sobie kierownicę ustawiać elektronicznie, tak? Czyli z pozycji ekranu możemy sobie ustawiać po ustawienie kierownicy. Tutaj w G6 niestety jest to blokada manualna, czyli sobie tutaj nie zmienimy tego. Dodatkowo mamy instrument cluster, ale instrument cluster jest niestety taki jak w większości chińskich samochodów, czyli jest to po prostu AliExpress. Nie podoba mi się ten wyświetlacz, poza tym jest na nim bardzo dużo informacji, jest podobny trochę do tego, co mamy w Tesla Model S starszego typu. Czyli mamy tutaj procent baterii, mamy zasięg, mamy te wszystkie jakieś tam distance, który żeśmy przejechali, czas, który żeśmy na to poświęcili, mnóstwo informacji, które może niekoniecznie są potrzebne. Ekran z kolei środkowy jest mały. Jest on zdecydowanie mniejszy niż w Tesla Model Y. Myślę, że o jakieś parę ładnych cali. Podoba mi się wnętrze tego samochodu, mimo iż wykonane jest wcale nie z najlepszych materiałów, bo tutaj mamy na przykład taki prawie że plastik, taką skórę, gęsią skórkę. To ona jest też fajna w dotyku, bo ona jest miękkawa, czyli to nie jest taki chamski plastik. Jedyny chamski plastik mamy na dole, ale to pokażę Wam pani prezes w momencie robienia testu wnętrza. Natomiast tutaj wszędzie mamy coś, co przypomina alkantarę, mamy trochę takiego atłasowego, czy tam alcantara podobnego plastiku, trochę płótna. Jesteśmy w tunelu teraz. Wnętrze robi wrażenie klaustrofobicznego, czyli jesteśmy tak mięsiście obudowanymi. Siedzę tu w środku i po prostu czuję dookoła bardzo dużą masę tych wszystkich podbitek, tej konsoli, tego wszystkiego. To jest po prostu mnie otacza i sprawia wrażenie takiego bardzo mięsistego. W Tesli wygląda to trochę inaczej. W Tesli mamy odczucie jednak, że tego miejsca jest trochę więcej, ale to nie jest nic super negatywnego. Natomiast oczywiście jedną rzecz, którą mógłbym uznać za negatywną, albo inaczej, dosyć mocno standardową dla chińskich samochodów, to jest niewielka przednia szyba. Przednie fotele mamy wentylowane, mamy też wentylowane ładowarki indukcyjne. Wiem, że Tesla też to wprowadziła z najnowszym modelem chyba tym wydłużonym i także w Tesla Model Y Performance. Natomiast tutaj mamy takie małe wywieczniki, co zresztą też Wam pokażę, mam nadzieję, pani prezes na teście wnętrza. I one powodują, że telefon podczas ładowania się po prostu schładza. Myślę, że ma to sens, bo przy ładowaniu indukcyjnym jednak duża ilość energii jest zamieniana w cieplną i te telefony, jak wiecie, po ładowaniu indukcyjnym bardzo mocno się nagrzewają, więc to jest na pewno duży plus. Bardzo fajnie wyglądają też kratki wentylacyjne. Nie jest to... Ja, tak jak mówiłem wielokrotnie, jestem zwolennikiem raczej ascezy, więc to, co robi Tesla, czyli takie schowane kratki wentylacyjne, które jednocześnie wyrzucają powietrze już przemieszane, czyli ono nie jest takie chłodne i zimne, są lepsze, ale tutaj wygląda to też bardzo fajnie, czyli zdecydowanie lepiej niż na przykład w Mercedesie. W Mercedesie te kratki, które są takie krzykliwe i takie, powiedziałbym nawet przesadzenie disco-polowe, takie to trochę określenie mi trafiło do głowy, to tutaj to wygląda znacznie lepiej, jest trochę bardziej wysmakowane. Tak, ogólnie wnętrze tego samochodu jest wysmakowane.
Oczywiście jest smutne, jest wschodnioeuropejskie, no bo na rynku wschodnioeuropejskim ludzie zawsze podchodzą do tego, że zawsze wybiorą czarne buty, bo sprawdzają się w każdej okazji i wnętrze też raczej w większości wypadków ludzie nie będą fantazjować, tylko będą wybierać wnętrze praktyczne. I to wnętrze jest praktyczne, no bo ono jest szaro-czarne, z niewielkimi srebrnymi wstawkami i wygląda bardzo fajnie i przyzwoicie, co zresztą na pewno później też zobaczycie. Mamy panoramiczny dach, dosyć jest podobny do tego, co mamy w Tesli Model Y, więc ten samochód naprawdę bardzo mocno wydaje się wzorowany w takiej swojej bryle, w możliwościach i w tym, jak jest skonstruowany do tego, jak skonstruowana jest Tesla Model Y. Jest parę rzeczy, których jeszcze nie znam przeznaczenia, na przykład tutaj tak chyba kamera. Prawdopodobnie jest to odpowiednik tej kamery, która jest nad lusterkiem w Tesli. Ona jest tutaj po lewej stronie, więc wielki brat ciągle patrzy. Na pewno jakość manipulatorów jest lepsza niż w Tesli. W sensie te manipulatory, te wszystkie właśnie przełączniki, czy tam przełączniki i przyciski do sterowania oknami, tutaj te scrolle, to wszystko wygląda troszeczkę bardziej premium niż w Tesli. W Tesli jednak mamy do czynienia z większości wypadków ze zwykłym plastikiem. Tutaj to wszystko jest takie chromowane, więc sprawia wrażenie lepszego. No i pewnie jest lepsze, no bo po co miałoby to być robione w taki sposób? A dodatkowo to nie jest krzykliwe, czyli to nie jest takie taka farba, taki jakby pomalowane srebrnym sprayem, jak na przykład mamy to w Ioniqu 5, czy w ogóle w Hyundaiach, tylko jest to takie fajna satyna, tak jakby to było po prostu wykonane z metalu. Nie jest to wykonane z metalu oczywiście, jest to pokryte tylko taką farbą, ale jest to zrobione dużo bardziej ekskluzywnie niż mamy do czynienia właśnie między innymi w Hyundai. Nie mogę włączyć kierunkowskazów. Przyzwyczaiłem się do teslowych rozwiązań i mam problem czasami właśnie z rozwiązania z innych samochodów. Jadę w jakimś trybie normalnym, samochód zbiera się przyzwoicie. Nie jest to Tesla, żeby nie było. Tesla troszeczkę lepiej przyspiesza, ale posprawdzam później inne tryby jazdy i będę wiedział trochę więcej na ten temat. Samochód jest cichy w środku, myślę, że porównałbym go do Junipera. Oczywiście podkreślam jeszcze raz, że Juniperem jeździłem na tyle mało, że ta moje wypowiedzi są nie do końca miarodajne i mogę już nie do końca dobrze pamiętać, ale na pewno jest ciszej niż w nowym Y. I zawieszenie pracuje bardzo fajnie. Sprawdzimy później, czy zawieszenie też jest tożsame z tym, co znamy z tych bardziej zaawansowanych Xpengów. Mówię tutaj o G9. Czy też mamy wielowahaczówkę? Mam nadzieję, że tak. Chociaż niestety mam pewną wątpliwość, bo to zawieszenie trochę tak zero-jedynkowo działa. Czyli ono nie jest takie, widać, że ono nie jest takie no dobra, inaczej, weźmiemy na podnośnik, wtedy będę się wypowiadał, na tą chwilę mam wrażenie, że mamy do czynienia ze zwykłymi kolumnami MacPhersona. I obym się mylił. Samochód ma takie opóźnienie w reakcjach. Nie wiem, czy wiecie, co chcę powiedzieć, czy jak przyspieszamy, to on trochę tak zbiera powoli, jak hamujemy, to ta cała buda nam się tak przechyla, on jest taki bujany po prostu. Natomiast na zakrętach jest bardzo fajny. Bardzo stabilny jest na zakrętach, co jest zaskoczeniem dla mnie, bo do przodu i do tyłu buja, a na zakrętach jest bardzo stabilny, nie wychyla się, więc to jest ciekawe też. Więc kurczę, zobaczymy zaraz, jakie zawieszenie tutaj mamy. Czy standardowe, jakieś proste zawieszenie, czy jednak wielowahaczowe. Ogólnie Xpeng, przynajmniej G9, zrobił na mnie bardzo duże wrażenie. Było widać, że tam trochę tej inżynierii bardziej zaawansowanej jest. Ja nie chcę powiedzieć, że to jest coś odkrywczego, bo wielu z Was, powiedzmy tych ludzi, którzy komentują w taki sposób specyficzny, mówiło, że to nic nowego, no bo to już jest od lat. No oczywiście, że to jest znane od lat. W zawieszeniach nic wielce nowego się nie pojawiło. Chodzi tylko o to, że niektórzy stosują lepsze, a niektórzy gorsze rozwiązania. Prostsze i bardziej zaawansowane. No i zawieszenie wielowahaczowe jest oczywiście bardziej zaawansowane niż proste kolumny MacPhersona, czy tam wahacze wleczone, czy belka na przykład skrętna. I tyle. No i Xpeng akurat w G9 coś takiego miała, w G6 zaraz zobaczymy. Na tą chwilę mam pewną wątpliwość co do tego. Podoba mi się też stylistyka, jeszcze wracając do wnętrza, stylistyka jest taka jednorodna i to jest też fajne. Mówiłem o tym wielokrotnie na swoich materiałach, że Xpeng trzyma się pewnej linii, czyli w Xpengu mamy porównywalny design, czyli to, jak jest zaprojektowane wnętrze, czy w G9, czy właśnie w G6, czy w innych modelach Xpenga znajdujemy wiele podobieństw. I te samochody jakby widać, że wychodzą spod jednego pióra, że prawdopodobnie wychodzą też z jednej fabryki, aczkolwiek jeżeli chodzi o chińskich producentów, nigdy nie możemy mieć tej pewności. I tutaj najlepszym dowodem na to jest BYD. Natomiast ktoś tutaj dokłada starań, przynajmniej dokłada starań,
że nawet jeżeli te samochody wychodzą z tej samej fabryki co BYD, czy NIO, czy jakikolwiek inny producent, to one mają swój jakiś tam podpis. Czyli jak wsiadamy do Xpenga, to wiemy, że to jest Xpeng. Jak widzimy Xpenga z zewnątrz, to wiemy, że to jest Xpeng. No, możemy pomyśleć, że to jest Tesla czasami. Żartuję oczywiście. Samochód, jak wiecie, od samego początku Xpeng dosyć mocno się wzorował na Tesli i bardzo mocno bazował na dostępnych licencjach Tesli, które były udostępniane wcześniej przez Muskach nieopatrznie albo opatrznie celem szybszego rozwoju elektromobilności. No i rozwinęła się ona w Chinach bardzo dobrze. Xpeng jest na to najlepszym dowodem i tyle. Wracając do tych takich znaków charakterystycznych. Na przykład bardzo charakterystyczna jest kierownica, bardzo charakterystyczna jest deska rozdzielcza i bardzo charakterystyczne są niektóre elementy jakby wystroju wnętrza w Xpengu. Jedną z takich rzeczy, która mi się na przykład bardzo podoba, jest to, że mamy perforację na kierownicy i perforację na siedzeniu. Oczywiście kierownica nie jest wentylowana, ale ma perforację, która odzwierciedla to samo wzornictwo, które mamy na siedzeniach. I tak samo mamy taką podobną perforację albo taką kratownicę na ładowarce indukcyjnej, więc tu mamy pewną zbieżność taką wzorniczą. Tak samo to, co mamy na boczkach drzwi, czyli ten taki, nie wiem jak to nazwać, taki miękki plastik, on też jest w innych miejscach i tak samo płótno też nam przechodzi na przykład, nie wiem, z deski rozdzielczej na drzwi i wszędzie mamy satynę. I ta satyna jest w tej samej kolorystyce, w podobnym wzornictwie jest tak samo ona na drzwiach, tak samo w listewkach drobnych na desce rozdzielczej i w jakichś tam małych elementach wzorniczych. Także ten samochód pod tym względem robi bardzo pozytywne wrażenie. Abstrahując od tego, że bardzo fajnie się nim jedzie. Teraz ja jadę sobie obwodnicą Warszawy. Zrobiłem już 14,5 km. I cały czas gadam i się w ogóle nie zmęczyłem, ale to chyba dzięki temu, że tak po prostu mam. Widać ewidentnie, że ktoś tutaj nad tym pracuje, żeby te samochody miały jakąś stylistykę i żeby one przyciągały oko i żeby pomimo jednak konkurencyjnej ceny sprawiały wrażenie samochodów z troszeczkę wyższej półki. Cześć, witajcie. Teraz ja mam przyjemność jechać tym cudeńkiem i powiem Wam, że za wyjątkiem dźwięku, który wiem, że można na pewno jakoś wyłączyć przy niskich prędkościach, chodzi mi o ten dźwięk taki udawany dźwięk silnika, którego jeszcze nie odkryłam jak wyłączyć, ale poszukam. To tak, pomijając ten dźwięk, który mnie denerwuje, to cała reszta bardzo dobrze się prowadzi. Przejeżdżam teraz przez 1 000 000 chopków i jest komfortowo. Także zawieszenie ma bardzo fajne, bardzo przyjemne, nie to co w trójce. Ma to z tych takich na szybko rzeczy, które zauważyłam, to ma mały widok, ograniczony widok w lusterku wstecznym, to tak podobnie jak w Y. Ma mniejszą szybę przednią niż samochody, którymi jeżdżę, czyli Y czy trójką, ale nie przeszkadza to jakoś mocno. Przynajmniej jak jest lato, to jest mniejsza operacja słoneczna. No dobrze, bagażnik jest spory. Przechodzimy do moich ulubionych testów, czyli pakowania zakupów. Jak widzicie, miejsca w bagażniku jest sporo, ponieważ jest to hatchback, więc wkładanie zakupów jest wygodne. Także tutaj bagażnik na plus, duży plus. Słuchajcie, więc przyszedł ten czas, że musimy sprawdzić tak naprawdę to zawieszenie, no bo tyle już o nim mówiłem, że po prostu muszę zajrzeć, zobaczyć, czy też tutaj mamy zawieszenie wielowahaczowe, tak jak w Xpengu G9. Będzie chyba dobrze. Ale najpierw zatrzymamy się na niskiej wysokości i przyjrzymy się układowi hamulcowemu. Dobrze, już widzę, że mam obręcze 20-calowe na alufelgach osadzone. Na w miarę wysokim profilu, jak na samochód powiedzmy tej klasy, czyli 45. Jest to porównywalne do tego, co mamy w Tesli Model Y mniej więcej. Tutaj widzimy już taki wahacz, my to nazywamy górna oś, czyli górny wahacz, co świadczyłoby o tym, znaczy wiemy już na pewno, że nie mamy kolumny McPhersona, czyli z przodu mamy zwrotnicę na wielu wahaczach, ale to jeszcze sobie dokładnie zajrzymy.
Hamulce z przodu, no cóż, nie wygląda to jakoś rasowo. Bardzo prosty układ hamulcowy. Tarcza też jakoś nieszczególnie za duża, aczkolwiek wentylowana, co już też jest w sumie standardem. Z tyłu mamy dokładnie ten sam rozmiar. I felgi, i opony. I bardzo prosty układ hamulcowy znowu. Także tutaj bez zaskoczeń. Bardzo podobnie wygląda to do Tesli. Przynajmniej jak na razie. To co, lecimy dalej w górę. No dobrze, mamy samochód już na pełnej wysokości. Mogę sobie spokojnie pod niego wejść. No i bardzo fajnie. Znowu, wygląda to bardzo elegancko. Co mi się podoba i nie podoba zarazem. Zobaczymy jak to, no to dopiero historia serwisowa nam powie, do której jeszcze daleko, żeby ją znać. A mianowicie tutaj mamy troszeczkę inaczej rozwiązane podparcie zwrotnicy. Czyli tak jak pamiętacie, w Tesli zwrotnicę mamy podpartą w 2 miejscach tutaj i w 2 miejscach na wózku. Tutaj mamy 2 miejsca podparcia na wózku i 1 miejsce podparcia na zwrotnicy i 1 miejsce podparcia u góry. Więc zwrotnica tak naprawdę opiera się na 2 stworzniach i amortyzator opiera się na tym właśnie wahaczu takim trójkątnym, aluminiowym. Także ciekawe, rzadko spotykane, przynajmniej ja tutaj w samochodach elektrycznych rzadko to widziałem, bo pewnie ci, którzy znają się na motoryzacji spalinowej, na pewno widzieli dużo podobnych rozwiązań. Widzimy też, że samochód jest tylnonapędowy, nie ma silnika z przodu, a nie uwłacza to jego osiągom, bo przyspieszenie naprawdę ma niezłe, nawet jak na tylnonapędówkę. No i zawieszenie jest komfortowe, a jest zwykłe, proste zawieszenie. Czyli mamy tutaj zawieszenie o dosyć dużym skoku, komfortowo zestrojone. Jeżeli chodzi o samą tutaj budowę osłon, znowu ciężko do czegokolwiek się doczepić. Jak widzicie, idzie to bardzo ładnie i prosto. Nie ma zbyt wiele miejsc na zawirowania powietrza. Ciągamy taki plastik i w tym miejscu pokazuje nam się element konstrukcyjny, w którym jest wyznaczone miejsce do podparcia łapy podnośnika. Właśnie przy okazji Andrzej, jak oglądał to zawieszenie, Andrzej ma dużo większe doświadczenie niż ja w kontekście obsługi zawieszeń i tutaj tak naprawdę widać od razu, że stworzeń jest wymienialny. Tak, w tym zawieszeniu stworzeń, czyli to co tutaj mamy, jest wymienialne i stworzeń jest osadzony od dołu do góry w zwrotnicy. U góry mamy stworzeń osadzony w wahaczu, a tutaj mamy stworzeń w zwrotnicy, który wchodzi w wahacz. Także to jest taka dodatkowa ciekawostka, że ten stworzeń będzie wymienialny w przyszłości. Tylne zawieszenie też wielowahaczowe. Raz, 2, 3, 4, 5 wahaczy. Podobne do tego, co znamy z Tesli. Też mamy odrębnie sprężynę, odrębnie amortyzator, czyli też bardzo tożsamo. Mamy troszeczkę więcej osłon, które zapobiegają śrutowaniu i troszeczkę jakby ujmują zawirowań powietrza, czyli tu mamy osłonę tego wahacza i osłonę tego. To jednocześnie powoduje, że te wahacze trochę mniej korodują, co też jest oczywiście bardzo pozytywne. Samochód na pełnym obciążeniu też jak będzie, musicie sobie uświadomić, jakby wyobrazić, że ten samochód jak będzie już zglebiony, mówiąc w cudzysłowie, to te wszystkie osłony będą zrównane razem z tą osłoną, więc to wszystko będzie w jednej linii. To nie będzie tak jak tutaj teraz sobie zwisało. Więc to w jakimś tam stopniu niewielkim będzie działało troszeczkę jako dyfuzor. Z drugiej strony myślę, że główną funkcją jest osłona tych wahaczy przed uszkodzeniami ewentualnymi. Także to też jest bardzo fajne. Jest tutaj bardzo mocno te elementy, wszystkie konstrukcyjne są zasłonięte. Natomiast na pierwszy rzut oka widać, że przyłożono się do tego, żeby te przewody wysokiego napięcia, rozłożenie wszystkich elementów było w miarę sensowne i widać, że te elementy są minimalnie narażone na jakąkolwiek ingerencję zewnętrzną. Czyli nie mamy tutaj jakichś luźno wiszących, niepotrzebnie plątających się przewodów czy wysokiego, czy niskiego napięcia. Wszystko jest w miarę skompaktowane, czyli znowu duże podobieństwo do tego, jak organizuje to Tesla. Patrząc z drugiej strony, widzimy dokładnie to samo, tak? Czyli to jest wszystko bardzo ładnie zorganizowane. Samochód konstrukcyjnie jest podobny do Tesli. Myślę, że mógłbym zaryzykować stwierdzenie, jeżeli chodzi o przednie zawieszenie, jest trochę lepiej. Może to się okazać niekoniecznie plusem, natomiast z perspektywy użytkowników, tych, którzy będą kupowali te samochody za 5 lat, wtedy kiedy one pojawią się za 5-6 lat, kiedy pojawią się one na rynku wtórnym, to obsługa serwisowa tego samochodu będzie równie łatwa jak w Tesli, a dodatkowo przednie zawieszenie będzie łatwiejsze w obsłudze ze względu na łatwość wymiany tego stworznia właśnie. Tutaj jak widzicie mamy też hak wysuwany automatycznie. Ja później Wam się postaram to pokazać, jak to działa. Oczywiście ten otwór, który nie jest zaślepiony, on powoduje pewne problemy aerodynamiczne, natomiast no jak się ma wysuwany automatycznie hak, no to jest najprostsze możliwe rozwiązanie, które jest najmniej problematyczne.
Mimo to mamy tutaj hamulec aerodynamiczny i na pewno będzie się tu zbierał syf. Także to też no, fajnie byłoby przynajmniej zaślepić i zdejmować tą osłonę wtedy, kiedy hak nie jest nam, kiedy hak nam jest potrzebny. Na plus też to, że bateria jest dodatkowo osłonięta. Pewnie pamiętacie z mojego materiału, bodajże na temat Tesli Model Y, że bateria w Teslach jest po prostu bezpośrednio narażona na działanie warunków zewnętrznych. I zdarzają się wgniecenia, szczególnie w tych bateriach właśnie w Tesli Model 3 czy Y, które mają stalową obudowę. To tutaj mamy jeszcze taką dodatkową osłonę. To jest taki materiał, nie wiem czy to jest jakaś bitumiczny, nie. To jest jakiś po prostu plastik plus jakaś pianka tutaj. O, widać tą piankę. Który na pewno jako pierwszy przyjmie na siebie impact uderzenia, a zaraz potem oczywiście mamy obudowę. A obudowa baterii jest aluminiowa. I tutaj widać, jak jest podwieszona na śrubach. Dobrze, ja tutaj trochę muszę się wcisnąć, natomiast muszę Wam pokazać jedną rzecz, czyli otwieranie maski. Otwieranie przedniej maski odbywa się zwykłym fizycznym cięgnem, co akurat przypisuję na minus dla Xpenga, no bo w Tesli działa to trochę lepiej. W Xiaomi jeszcze lepiej, bo w Xiaomi, jak pamiętacie, o kurczę. Pytanie teraz, jak to odblokować? Czy może powinienem pociągnąć 2 razy? O, jest takie prawdopodobieństwo. Tak jest. Pewnie ciężko było mi dostrzec po prostu to, co było narysowane na rączce. Na rączce jest napisane pewnie 2 razy. O. Maska jest na amortyzatorach, czyli utrzymuje się sama u góry, ale nie otwiera się tak bardzo jak w Tesli na przykład. No i co tu widzimy? No widzimy na pewno coś, czego brakuje, czyli brakuje nam tutaj przedniego franka. A zdecydowanie widać, że miejsce by się znalazło, na przynajmniej małego franka, który pozwoliłby nam tutaj przechowywać kable. To jest moja nieustająca uwaga do większości producentów europejskich, ale też niestety i do wielu chińskich. No i w tym wypadku też Xpengowi się właśnie dostanie po uszach, no bo on się po prostu prosi o to, żeby tutaj gdzieś wmontować nawet takiego zwykłego, małego franka, do którego moglibyśmy rzucić kable i to zawsze będzie oszczędność miejsca. Mamy akumulator 12V, akurat bardzo prosty, kwasowy akumulator. Kwasowy z płynnym elektrolitem dodam, bo już Wasze komentarze mnie tutaj naprowadziły, żeby mówić bardziej precyzyjnie. Skrzynka bezpieczników, zobaczcie jaka bardzo prosta skrzynka bezpieczników. Wlew płynu do spryskiwaczy, akurat fajnie rozwiązany w Tesla przez długi czas, szczególnie w starszych Heskach miała bardzo niefortunnie rozwiązane miejsce wlewu płynu do spryskiwaczy, pewnie pamiętacie, tutaj na podszybiu i to było po prostu niesamowicie niepraktyczne. Nie widzę filtracji HEPA, ale później sprawdzimy w specyfikacji, czy ten akurat model, bo to jest oczywiście jakaś tam wersja podstawowa, czy on w ogóle ma taką możliwość. Widzimy tutaj zoptymalizowany układ chłodzenia i klimatyzacji. To nie jest taka wężownica albo taka plątanina przewodów, jak nie wiem, chociażby w Mercedesie, w Jaguarze i Pace'ie, czy w jakichś europejskich adaptacjach samochodów spalinowych. Wygląda to lepiej, ale na pewno wygląda to dużo gorzej niż w Tesli. Tak, w Tesli ten multizawór, Octavalve czy tego typu rozwiązania, one wyglądają dużo bardziej kompaktowo, no i dają nam dużo więcej miejsca. Tutaj mamy to wszystko tak trochę jednak zajmuje dużo więcej powierzchni. Zbiorniczek wyrównawczy też wydaje się sporo masywniejszy od tego, co mamy w Tesli. I tutaj mamy też wielozawór. Mamy tutaj zintegrowane niektóre czujniki. Z tego co widzę mamy zawory. Także bardzo podobnie to wygląda do Tesli, tylko po prostu jest to trochę zrobione tak, jakbym ja próbował w domu odtworzyć system Tesli. W Tesli no to wygląda, jak wiecie, dużo bardziej kompaktowo, jest dużo fajniej upchnięte i tak naprawdę z pozycji użytkownika w zasadzie nie widać tych wszystkich na przykład pomp i zaworów. Pozwoliłem sobie też ściągnąć tą osłonę. Tutaj mamy wlew płynu hamulcowego akurat. DOT 4. Także przynajmniej o tyle lepiej, że jasno i wyraźnie od razu wiemy, że możemy używać DOT 4, a nie jakiegoś prehistorycznego płynu, tak jak to było w starszych Teslach. Zobaczcie, tu nawet mamy klipsy, które de facto niczego nie trzymają. I tu mamy miejsca, do których ewidentnie można byłoby jakąś osłonę przyczepić, także tutaj przynajmniej mogłaby być osłona, a na pewno też wydaje mi się, że spokojnie mógłby się zmieścić frank. Solidny zespół skraplacza z chłodnicą wody, tutaj mamy zintegrowany.
Bardzo podobnie jak w Tesli Model X na przykład, chociaż w Tesli Model X i w ogóle w Teslach jest to bardziej tak położone. Tutaj jest to skierowane ku górze, nie wiem czemu. Jakoś tak konstruktorzy to wymyślili. 2 zamki do maski. Czyli po to mamy te dwa ciągnięcia właśnie. Przed nami kolejny dzień wspólnych testów Xpenga G6. Mam za sobą też już test podnośnikowy i teraz wjeżdżamy w teren, czyli w tą naszą drogę ulubioną, podmiejską drogę polną, na której testujemy zawieszenia wszystkich samochodów. I na razie zawieszenie Xpenga robiło na nas bardzo pozytywne wrażenie, no ale musimy to jeszcze przetestować dla Was i też Wam zademonstrować. Aczkolwiek zawieszenie pracuje bardzo wygodnie i to teraz też czuję, jadąc właśnie po tych wybojach. My ich w zasadzie nie czujemy. Nie, trochę buja. Trochę buja, to zawieszenie jest takie bujane. Tak jak już wiem zresztą, bo sprawdziłem, zawieszenie jest wielowahaczowe, ale ma bardzo długi skok. I jest trochę, bo tutaj już trochę czuć, nie? No tutaj, no, ale tutaj są mocne wyboje też z drugiej strony. Pojedźmy jeszcze kawałek. No na pewno, gdybyśmy jechali tutaj Y czy trójką, to moglibyśmy stracić zęby. Tak. Więc jest na pewno zdecydowanie lepiej. Dobrze. Możemy chyba uznać, że test mamy za sobą. Dobrze. Zaczynamy test od 0 do setki w trybie standard. Nie powaliło. Zrobimy od 0 do setki w trybie sport. Przy okazji zobaczcie, jak coś fajnie przełącza. Włączam tryb sport i mam takie super info i ciśniemy. Teraz nasze ulubione miejsce do zawracania, także ustawiamy się. Musimy puścić samochód i motocykl. Dobrze, zobaczymy, czy naraz się nam uda. Bardzo ładnie zawraca. Super promień skrętu. Naprawdę, na pewno dużo lepiej niż w Tesli. Dobrze, teraz będziemy testować przyspieszenie w trybie Eco ognia. Ale aż takiej dużej różnicy pomiędzy trybami to ja nie odczuwam, tutaj zupełnie szczerze. Dobrze, zaczynamy test autopilota, także uruchamiamy go i puszczam kierownicę. Trzymam tylko tak oczywiście ręce w pogotowiu. Zobaczymy, co będzie się działo. Podkręcę mu trochę prędkość. To jest 120, żeby mi ludzie nie przekleli, że elektryk. Please lightly turn the steering wheel, ale nic się na razie nie dzieje. Zaczynają się jakieś dźwięki, znaczy take over vehicle now. Tutaj mam taki komunikat, take over immediately. I zjeżdża? I zjeżdża. Moi drodzy, słabo. Tutaj akurat Xpeng G6 przeszedł ten test trochę gorzej niż chyba jego starszy brat. Wydaje mi się, że tamten sobie radził lepiej. Poczekajcie, jeszcze spróbuję raz w takim razie, bo aż nie wierzę. Hands off too long. Widzicie, podobna sytuacja jak w Tesli. Jak sobie raz narozrabiacie używając autopilota, tak samo też jest w Tesli, jeżeli będziecie mieli przewinienie, to na całą długość jazdy do pierwszego zatrzymania niestety autopilot nie będzie Wam działał, także będziemy musieli się gdzieś zatrzymać i w drodze powrotnej znowu to nagramy. Teraz może parę słów odnośnie samego komfortu prowadzenia. No więc samochód zdał egzamin chyba na 5, jeżeli chodzi o teren. Oczywiście jak już były takie bardzo mocne wyboje, no to trochę rzucało nami w środku, szczególnie, że to zawieszenie jest takie trochę bardziej sprężyste niż w Y-ku. Buja, tak. Tak, bardziej buja. Ma po prostu też duży skok. Tak jak pokazywałem na podnośniku, no to zawieszenie też lepiej jest podatne na serwisowanie w przyszłości. Chociaż może się nie będzie psuło. To jest jeszcze jedna sytuacja, o której w sumie nie wiemy. Autopilot ma bardzo fajnie... Przechodząc też do interfejsu, autopilot i ogólnie interfejs ma dużo podobieństw z Teslą. No, nawet niektóre ikony są bardzo tożsame z tym, co mamy w Tesli. Autopilot
na początku działał bardzo fajnie, co mi się podobało, natomiast to, jak on zareagował na nietrzymanie rąk na kierownicy tak ostatecznie, no to nie spodobało mi się. To jest najgorsza możliwa rzecz, która może się zdarzyć. Autopilot całkowicie się rozłączył i samochód pojechał jakby zupełnie nie zważając na to, jakie jest otoczenie. No i to nie jest dobre, tak? No bo tutaj ryzykujemy po prostu jakąś dużą katastrofą, czyli zjechaniem na pas przeciwległy lub tego typu sytuacje. Mimo iż tutaj mamy tą kamerkę, która teoretycznie bada moje zachowania, to ja nie mam żadnych komunikatów związanych z tym, że nie, tam koncentruj się na drodze, tak jak to było na przykład w NIO. A może czegoś po prostu nie włączyłem, ale wydaje mi się, że powłączałem wszystko. Mamy właśnie auto lane change, możemy nawet zmieniać pasy. To tak jeszcze jedna rzecz, troszeczkę na plus z kolei w stosunku do Tesli. Używając autopilota możemy zmieniać pasy, ale to dopiero sprawdzimy znowu po zatrzymaniu, no bo autopilot nam rozłączył się do pierwszego następnego zatrzymania. Xpeng ma, to zresztą zauważyliśmy przy G9, ma coś, co dla teślarzy akurat jest fajne, czyli łatwo się adaptuje. Tak, z wyjątkiem. Czego? Miałam ten sam problem, który miałam na początku, jak pierwszy raz wsiadłam do Tesli. Nie wiedziałam, jak wysiąść z tego samochodu. A ten guzik tutaj mówisz o Tak, tym. pokażę Wam to na przebitce. Chwilę mi to zajęło, żeby znaleźć. Więc to jest inne niż w Tesli. Jest inaczej umiejscowione, jest trochę inna, ale ogólnie system działa podobnie. Fajnie, że klamki są autoprezentacyjne, no bo w Tesli to jest zaprojektowane oczywiście dużo bardziej ekonomicznie. I znowu, o tym też będzie materiał, pewnie przed tym filmem. Dlaczego wciąż uważam, że Tesla jest lepsza? No i między innymi dlatego, że w Tesli ten pomyślunek, ta optymalizacja kosztowa jest bardzo rozwinięta i te samochody dzięki temu po prostu są bardziej przystępne. Xpeng jednak ma to troszeczkę fajniejsze w sensie takim, że mamy klamki autoprezentacyjne, czyli jak wciskamy guzik 2 razy na pilocie, to klamki nam się otwierają i nie musimy ich naciskać, żeby otworzyć. W Tesli na pewno wiele osób, które nie miało do czynienia wcześniej z Teslą, musiało mieć z tym problem. Nawet są takie specjalne naklejki dla tych, którzy jeżdżą taksówkami w Teslach, push albo na przykład dricken, żeby było wiadomo, gdzie trzeba nacisnąć, żeby klamka się otworzyła, bo po prostu inaczej człowiek nie wiedziałby, jak wsiąść do tego auta. Natomiast w Xpengu jest to rozwiązane fajnie, natomiast nie rozumiem, po co są fizyczne wkładki jeszcze. Nie wiem, czy zauważyłeś, że jak się klamki odsuwają, to z przodu przynajmniej pod spodem są fizyczne wkładki na fizyczny klucz. A to nie jest. Musimy później zobaczyć w tym kluczu, który jest do Xpenga, czy tam jest po prostu też fizyczna wkładka. No to już byłoby takie trochę mega oldschoolowe. Jak na producenta, który jest stricte producentem samochodów elektrycznych, to trochę takie słabe. W moim rozumieniu tematu. No tutaj na pewno łapię się na tym przy Xpengu, że wysiadam z samochodu i zapominam o tym, że sam się nie zablokuje, więc zdarza mi się go zostawić odbezpieczonego. On się sam zablokuje. No nie zablokował mi się. Nie? Nie. Trzeba go z pilota. Może dlatego, że nie mamy dostępu przez aplikację albo tego typu Być historie. Może nie mamy telefonu dodanego jako kluczyk. No my wszystkich funkcji nie sprawdzimy, nawet mimo to, że samochód mamy na 3 dni, to wszystkich funkcji nie sprawdzimy. Bardzo wyraźny obraz z kamer, nie wiem, czy zauważyłaś. Dużo lepiej skontrastowany niż w Tesli. Zwróciłaś na to uwagę? Mówię o tych kamerach na przykład z kierunkowskazu. Ale jak jeździłam, tak, właśnie, fajne, że to jest w ogóle, ale jak jeździłam, to jakoś chyba bardziej jestem przyzwyczajona. Może w Tesli wydaje mi się ten obraz jest bardziej intuicyjny. Co to znaczy intuicyjny? Że widzę, czy coś jedzie, czy nie jedzie, czy mogę skręcić, czy nie. A tutaj się cały czas zastanawiam, jak patrzę na to, który obszar widzę samochodu, wiesz? Aha, okej. No dobra, to o tym nie pomyślałem, szczerze mówiąc. Dodatkowo samochód ma system zapamiętywania oczywiście ustawień kierowców i mamy tutaj trzy rodzaje ustawień. To Patrycja Wam później też pokaże to, jak będzie pokazywała Wam interfejs. Mamy 3 możliwości ustawienia preferencji użytkownika. Pewnie jest też trochę tak jak w Tesli, znowu nie wiem tego, że jak wsiadasz samochodem, który jest skonfigurowany jako kluczyk, to samochód się do Twoich preferencji dostawia. Tak, podejrzewam, że tak jest, bo za każdym razem jak wsiadam, to tutaj muszę zmieniać sobie ustawienia. Tak. Mamy 3 tryby jazdy. Mamy tryb Eco, Standard i Sport. Ja w sumie, szczerze mówiąc, nie wyczułem różnicy pomiędzy żadnym z nich. Dla mnie wszystkie były słabe. Ogólnie ten samochód tylnonapędowy jest słaby, jeżeli chodzi o przyspieszenie, ale to się zmienia w momencie, kiedy on nabiera jakiejś prędkości. I to, co jest ciekawe i niecharakterystyczne dla elektryków, bo na przykład w tych starszych elektrykach to właśnie te samochody najlepiej ciągną z dołu do 50, a tutaj ten samochód od 40 w górę naprawdę zaczyna przyspieszać żwawiej. Natomiast przy tych niższych prędkościach ewidentnie on przyspiesza wolniej. Być może zostało to zrobione po to, żeby oszczędzać opony i oszczędzać półosie napędowe. Co nie jest takim złym rozwiązaniem. No, nie wszyscy są maniakami prędkości i chcą koniecznie wszystkich
ze świateł ścigać. Nie wiem, ile tu jest od 0 do setki, nie czytałem, także ciężko mi powiedzieć. Zużycie energii jest kosmicznie niskie. Ja nie wiem, czy on pokazuje w ogóle prawdę. Nam się zdarza czasami depnąć. W tej chwili mamy average na poziomie 13,8. Wyobrażasz to sobie? A przecież jeździliśmy w trybie sport i robiliśmy test przyspieszenia, więc nie wiem, co to za dana jest i na ile jest ona prawdziwa, szczerze mówiąc. Tutaj mamy też jakieś wykresy. Podobny trochę do Teslowego, ale bardzo taki... No tak, ale to jest auto, którym jeździsz po mieście. On w trasę raczej nie jeździ, więc ten wykres akurat nie dziwi się, że tak wygląda. Przystępujemy do testu ładowania. Na szczęście mamy taką okazję. Przy okazji na najgorzej chyba umiejscowionej ładowarce Greenwaya w ogóle w Warszawie, jaką znam. Port ma 2 zaślepki. Trochę mi się to wydaje przesadzone. Oprócz tego mamy fajną klapeczkę, która się otwiera po naciśnięciu i otwiera się z ekranu. Podejrzewam, że też z pilota, ale tego nie sprawdziłem. No i teraz co? Podłączamy po prostu CCS2. Ładowarka Greenwaya teoretycznie ma 200 kW, ale widzę, że będzie współdzielona z tym samochodem, który tam mamy. Dobrze, i teraz uruchomimy po prostu ładowanie. Dostaliśmy 100 kW, a dokładnie 90, tam powiedzmy 6. Musiałbym być sam, żeby móc naładować się z pełną mocą prawdopodobnie. No zobaczymy, damy mu chwilę czasu. Samochód jest dodatkowo naładowany na 77%, więc no ładnie przyjmuje energię. Tesla przy takim poziomie naładowania już z reguły nie przyjmuje 100 kW albo bardzo rzadko, więc już jest nieźle. No ale zobaczymy, co będzie się działo dalej. Teoria mówi, to co tutaj jest na ekranie, mówi, że powinniśmy w przeciągu 7 minut uzyskać 100% naładowania. No to byłoby dla mnie dosyć spore zaskoczenie. W Tesli takie ładowanie od 80 w górę, no z reguły trwa dłużej. I na przykład jak jedziemy gdzieś w trasę, no to staramy się raczej nie ładować do 100%, jeżeli nie ma takiej absolutnej konieczności. Przy okazji Wam pokażę, jak z dużym nonsensem jest umiejscowiona ta ładowarka. Zobaczcie, zresztą widać tutaj, że już niektórzy próbowali chyba parkować. To jak ja tutaj zaparkowałem, to było do zrobienia. Mimo już zajęta była ładowarka po stronie lewej, to ja zaparkowałem jeszcze dalej po lewej i przeciągnąłem do siebie prawy kabel. Ale zobaczcie, jakbym miał tutaj zaparkować, no to słabo. Tutaj tak naprawdę słaby jest wjazd. To jest taka druga ładowarka słaba Greenwaya, z którą mam do czynienia. Kolejna taka bardzo słaba ładowarka znajdowała się w Białej Podlaskiej, gdzie tak naprawdę jedno z miejsc do ładowania był po prostu postawiony pośrodku słup. Także dokładnie tak jak mówiłem, na pilocie też znajduje się przycisk do otwierania portu ładowania. Przy okazji, jak siedziałem sam w samochodzie, to sobie tutaj próbowałem znaleźć ten wsad, czy tam powiedzmy wkład do otwierania zamka, ale on się tutaj w ogóle nie znajduje. A zobaczcie, że pod klamką mamy tutaj wkładkę. I nie wiem, gdzie ona się znajduje, no ale na pewno nie w kluczyku. Dobrze, więc mamy już 87%, minęło dosłownie z 2-3 minuty. Odjechał też samochód, który był koło nas, się ładował. Mało tego, było mu ciężko wyjechać. W tej chwili mamy 65 kW, jest 87%, więc ładuje samochód całkiem nieźle, to muszę przyznać. Teraz już nie ma żadnych ograniczeń związanych z ładowarką, no bo drugi samochód odjechał, więc mamy całą moc przyłącza. Jest ok, ładowanie jak najbardziej w porządku. Nie będę przesadzał, bo przy tej cenie ładowania to mi się odechciewa. No 3,15 za kilowatogodzinę, kiedy na Superchargerze Tesla możemy nawet osiągnąć złotówkę, to jest bardzo duża rozpiętość, także idę się odpiąć i przy okazji użyjemy kluczyka i zobaczymy, czy jesteśmy w stanie się rozłączyć przy użyciu tego oto urządzenia. Nie, kluczykiem się nie rozłączymy, ale tym też się nie odłączymy. Gdzieś musi być odłączenie jakieś. Dobrze, udało się z ekranu wyłączyć ładowanie. Możemy teraz wyciągnąć pistolet. Siedem minut naładowaliśmy 11 kWh, przepraszam, także jest całkiem nieźle. Teraz muszę te w odpowiedniej kolejności chyba założyć zaślepki. Nie, to chyba nie ta kolejność. Cholera jasna. O, teraz jest ok. I tu mamy guziczek. I zamykamy. Jeszcze sprawdzimy, jak to działa tutaj z tego guziczka.
A zamknie? No zobaczymy, czy zamknie. Zamknie. Przechodzimy zatem do testu wnętrza. Od razu Wam powiem, że przypadł mi do gustu ten samochód. Zaraz zobaczycie dlaczego. Otwieramy go. Proszę bardzo, tak tu się klameczki otwierają. Trochę w przeciwnym kierunku niż w Tesli. Drzwi przednie kierowcy otwierają się już szeroko, także wsiadanie jest bardzo wygodne, zwłaszcza, że ten samochód jest wyższy. Nie wpada się do niego tak jak do trójki, tylko wsiada się wygodnie jak do Tesla Model Y. I teraz tak, tu mamy sterowanie oknami, a tutaj ten tajemniczy guzik to jest otwieranie drzwi. Przyznam szczerze, że pierwszy raz miałam chwilę takie zwątpienia, gdzie się otwiera drzwi. Tutaj mamy standardowe przyciski do sterowania i ustawiania fotela. Fotele od razu powiem, że przednie są wentylowane i podgrzewane, tylne są podgrzewane. To, co mi się tutaj podoba w tym samochodzie, to to, że jest tak minimalistycznie, czyli nie ma mnóstwa przycisków niepotrzebnych. Są co prawda 2 ekrany, jeden tutaj i drugi tutaj, ale powiedzmy, że to jakoś nie przeszkadza, zwłaszcza, że ten jest tak ładnie wkomponowany. 2 manetki, tutaj mamy sterowanie spryskiwaczami i zmianę kierunków, a druga, tak jak podobnie jak w Tesli, manetka do zmiany biegów. Na kierownicy mamy sterowanie temperaturą tutaj i nawiewem. Można zwiększyć temperaturę. Zobaczcie, można też zwiększyć nawiew. Tutaj natomiast jest sterowanie radiem. Na tym ekranie natomiast można sterować wieloma różnymi funkcjami, podobnie jak w samochodach Tesli. Można, począwszy od wentylacji, ustawień, tak jak mówiłam, tutaj są, podgrzewam kierownicę niepotrzebnie, ustawienia podgrzewania i wentylacji siedzeń, tak samo kierownica jest podgrzewana, do ustawień samochodów wszelakich. Niestety instrukcja i całe to info jest w języku angielskim. W polskim jeszcze nie ma. Tutaj super sprawa. 2 ładowarki indukcyjne i to jest coś, co mi się podoba Bartek zawsze krytykuje tutaj tą środkową konsolę, że ona przeszkadza, natomiast ja Wam powiem, że to ustawienie tutaj na rzucenie telefonu do ładowania jest super, bo jednocześnie może być odpalona na przykład nawigacja albo coś innego, można, że tak powiem, sterować połączeniami, także ta pozycja tutaj na ładowarkę indukcyjną i na telefon jest bardzo wygodna i mi pasuje. Tutaj mamy 2 uchwyty na kubki i duży schowek. Oprócz tego tutaj jest jeszcze schowek, jak to mawiamy, na rzucenie torebki, aczkolwiek tu on jest bardzo mały, więc torebka się tu nie zmieści. I tutaj mamy 2 gniazda USB i USB-C oraz gniazdo zapalniczki. Jeśli chodzi o wnętrze, wykonane jest z wielu różnych materiałów. Wszystko jest w kolorze czarnym, czyli takim ciemnym, ale przez tą górną szybę, tutaj zobaczcie, dach przeszklony, nie jest w tym samochodzie zbyt ciemno. Od razu Wam powiem, że ta tylnia szyba jest dosyć mała widoczność jest przez nią i jest nawet wycieraczka, ale ta wycieraczka tylnia słabo, że tak powiem, słabo wyciera tą szybę. No to sprawdzamy tył. Drzwi z tyłu również otwierają się szeroko. Miejsca, tak jak wiozłam dzieciaki, to miejsca jest całkiem sporo, bo przy komfortowej jeździe pasażera z przodu, tutaj z tyłu też jest sporo miejsca. I tutaj mamy podłokietnik, też z 2 uchwytami na kubki.
Bagażnik, tak jak Wam podczas zakupów pokazywałam, jest bardzo pojemny. Także tutaj bez problemu się zakupy zmieszczą i zmieszczą się bagaże na dłuższą podróż dla 4-osobowej rodziny, bo myślę, że tak 4 osobom komfortowo by się tutaj jeździło. Z tyłu jest wentylacja i 2 gniazda USB-C. Fotele możecie zobaczyć, zostały już przetestowane przez najmłodszego. Także tutaj jest taki materiał i on się brudzi. Fotele są składane, także można też przewozić w razie czego większe rzeczy. Siedzenia przystosowane do izofixów. Tak jak mówiłam, siedzenia z tyłu są tylko podgrzewane, bez wentylacji. A tutaj jest to, co mówiłam, jest tylna wycieraczka, ale ona tak pół szyby tylko wyciera. Przejdźmy zatem płynnie do parametrów testowanego egzemplarza. No i tutaj mamy całkiem długi pojazd, bo aż 4,75 m, a w zasadzie 76 cm długości. Szerokość pojazdu to prawie 2 metra, dokładnie 1,92 m, natomiast wysokość to 1,65 m. Także jest to całkiem spory pojazd, zresztą tak jak widzieliście na naszych przebitkach, nieco większy przynajmniej zewnętrznie, albo optycznie przynajmniej wydaje się większy od Tesli Model Y. Co do przyspieszenia, no to od 0 do setki mamy tutaj 6,9 sekundy. Jak było w rzeczywistości, to zobaczyliście na naszym teście oczywiście. Za to przyspieszenie odpowiada silnik elektryczny o mocy 252 koni mechanicznych, czyli jak na pojedynczą jednostkę to jest naprawdę nieźle. Natomiast z drugiej strony producent deklaruje, że pojazd konsumuje 16,6 kW, czyli kilowatogodziny, bo to jest prawdopodobnie błąd, na 100 km, co wydaje się prawdopodobne przy całkiem delikatnej jeździe. Bardzo dużym plusem tego pojazdu jest moc ładowania. Nawet przy tej podstawowej jednostce mamy tutaj dostępne ładowanie aż z mocą 382 kW, to jest bardzo dużo. I tak jak sprawdziliśmy oczywiście w miarę możliwości polskiego rynku, jest to bardzo prawdopodobna wartość. Zasięg tego pojazdu deklarowany przez producenta to 480 km. No i powiem Wam szczerze, jeżeli byśmy wzięli pod uwagę takie zużycie i jazdę w miarę delikatną, no to sporo z tego mogłoby się okazać prawdą. Producent przemawia do nas językiem korzyści i ciężko znaleźć informacje na temat pojemności baterii, ale nie ma to dużego znaczenia, bo podany jest zasięg WLTP, który teoretycznie wynosi 480 km. I możemy założyć, że jeżeli byśmy trzymali się tego zużycia 16,6 kWh, to byłoby to realne, natomiast oczywiście w rzeczywistości spodziewałbym się czegoś w okolicach 400 km i byłby to całkiem niezły wynik. Słuchajcie, dziękuję Wam za lajkowanie, subskrybowanie, oglądanie i jeszcze raz serdecznie zapraszam do dalszego wspierania naszego kanału, bo bez Was nas by nie było i nie moglibyśmy testować takich fajnych samochodów. Trzymajcie się, cześć!